الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم وسائر المسلمين من الفائزين. آمين، آمين، آمين يا رب العالمين. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe Lislaam, ɓaawo en yettude Allah, o bajjo, seniiɗo, wawɗo mo ronkataa, taguɗo en, waɗi en bani Adam, o waɗi en kadi julɓe, o waɗi en kadi e mofte Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, o suɓanii en o Lislaamu diina, tawata kala jokkuɗo diina goo, hara wonaa Lislaam, falan yuqbala minhu, o jaɓantaake. Wa huwa fil akhirati minal khasirin. Laakara haray ko o jeyaaɗo e perduɓe. Yo Allah on dandu en. Toriki Allah, yo Allah wurnu en ko en julɓe, o ƴettita en ko en gomɗinɓe. Khutuba meɗen on hannde, insha Allahu, hino yiiloo e toɓɓere wootere, tawata hiɗen hantonjini e mayre. Ko adii kon, miɗo toroo Allah yo Allah hawrindina mi wonɗo e wolde on ko yaadi e deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo makko on, sallallahu alayhi wa sallam. Onon heɗiiɓe ɓen kadi, hara ko sabi Allah woni ko heɗorɗon. Haray hannde ko 15 sabbordu suumayee. Yo Allah tawnu en suumayee. Toɓɓere wootere yewteten fii argol suumayee on. Hikka suumayee aray ka meɗen Lagine, haa tawata ka fewndo innataake hino satti, kono ko tawata hoya. E mois de mars ka meɗen. Fewndo ɗoo nii nii, haray mo bee no maapi ko honno suumayee tawrata ɗum, ko honno suumayee feƴƴirta. Enen ɗoo nii, ko wonɗen calculde ko fii leerji, naa fii ko ñaamee. Différence no woodi hakkunde meɗen enen e ɓee ɗoo. Jooɗiiɗo ka jooɗiɗen ɗoo, maapaaki ko honno ñaamata e suumayee. Enen ko wonɗen hulude, ko ko bonnete ñaameteeji ɗin kon ka suumayee. Woɓɓe ko maapii fewndo ɗoo, ko si tawii ko heɓay ko hoorira. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, yo Allah dandan, danda gooto kala e meɗen a marde mbuuɗi, suumayee yaha, hara hino woodi musiɗɗo maa mo a huntinaari. Hara ko honɗun haɗi o hoora? Ko sabu anngal ko o ñaama. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, jentoɗen hadiiseeji wonɗi e arde ɗin, wo wa ahabbul a'mali ila Allah, no jeyaa e golleeji ko Allah ɓuri yiɗude kon ka makko ton, wo sururun tudkhiluhu ala mu'min. Welo welo ngo hiɗa naada e ɓernde julɗo musiɗɗo ma. Welo welo. A jonnaali mo goy taw, kono a weltinii mo. Nii nii ƴetten association ji ko woni ka meɗen ko. Dalaba, Pita, Labe, Mamun, Kindiya, Tuge. Kala wonɗi ɗoo, Telimile, kala association wonɗo ɗoo. Ɓe nodda ka meɗen, ɓe inna awa ɗoo men naɓanay on sunna kati on, insha Allah. Ko hooriron. Masha Allah. A naadii welo welo ka ɓernde musiɗɗo ma. Maapinooɗo si heɓay sukkar, o inni alhamdulillah, ɓernde nden waalike. Ɗun ɗoo no waawi wonde sabu ko okku ma aljanna. Ngol konngol ɗoo pet. Insha Allah, association meɗen wonɓe gaa ɓen, ɓe décidii ɓe namayay on saako 10 maaro, saako 10 sukkar. Sifa ko nannditata e ɗun ɗon, ko misal mi jonni. Ngoo welo welo ɗoo no waawi wonde sabu ko okku ma aljanna. Fii honɗun a ittanii musiɗɗo maa on ngoƴo, maapunde e annde. O inni non, wo welo welo ngo hiɗa naada e nder ɓernde musiɗɗo maa. Wo takshifu anhu karban, ittanaa mo satteende, ɓiƴƴe, ɓitteende. Si julde nden ɓadoyike, inna awa nenan kaari en ɗoo haray paykoy koy yo ɓe yaw ɓe ƴettoya conci fii ko ɓe ɓornoo ka julde. Ko ɓe taƴitata foofaango ngon ɗon kon, ɗun yonii ko danda ma lette yawmal qiyaama. Si goɗɗo wonii ka meɗen himo maapi ko hoorira, yehi haa suumayee heɓi balɗe 10, balɗe 15, o fuɗɗoo miijaade kadi, koy paykoy an ko honɗun holtirta? Ɗun kadi ngoƴo ngon kadi ngo artii kadi. An non mo Alla yanñani on noddaa innaa ɗon ɗoo, haray yo ɓe yahu ɓe ƴettoya conci mi yoɓi, maa mi yoɓay ko hawri o. Haray a naatorii ka hadiis ɗoo, Alla ittante ngoƴo aduna, o ittana ma satteende aduna, o danda ma lette ɗen yawmal qiyaama. O inni tati, wo aw taqdi anhu daynan, maa yoɓanaa mo ñamaande. Ɗa anndi musiɗɗo maa hino ñawli, ko ɗun ɗon woni ko ɓitti mo. Neɗɗo si mo ñawli, haray ndimankaaku makko ngun hino manki. Iimaanu makko on haray hino manki. Sa naatii ka juulirde juulugol, a yi'ii mo ñawliɗaa on, haray a waawataa wowlugol. A waawataa wowlugol e yeeso neɗɗo mo ñawliɗaa. Neɗɗo mo hunnanaari reedu muuɗun ndun, o waawataa hunnande konngol makko ngol. Jooni non a ittanii mo annde, a naadii welo-welo ka ɓernde makko, a ittanii mo satteende, a yoɓanii mo ñamaande, aw tatrudu anhu ju'an, maa raɗanaɗaa mo heege. Heege ngen ko wowluɗen ɗoo kon jooni, hara ɓee ɗoo kay ɓe tanƴinike. Hannde ko 15. Hara déjà appelji ɗin ɗi yehi, maaro kon ko soodaama Konaakiri ko fokkitii Fuuta. Maa ɗun yoɓaama Europe ga fokkitii Lagine. Ɓay ko non woni Alla waɗiri escalierji ɗin. Wo an ɗoo Alla subhanahu wa ta'ala on dandoyte lette aduna, o danda ma ɓiƴo aduna, o danda ma kan lette yawmal qiyaama, o danda ma lette qabru, o danda ma kadi ko wi'etee kon sonja ñalaande darngal. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, associationji ko woni ɗoo kon fow, no woodi goɗɗi goo wallinɗo hara ɓuri guluuje 100 euro, 100 000 euro. Ɗun ɗoo haray no hersinanii lan, no hersinanii kala jogiiɓe o situation ɗoo, yo hoɗo maɓɓe ngon wonu tawata ɓe heɓaali ko ɓe huntora. Tawata ɗun hino maapini ɓe. Ndaaree ka wonɗen ɗoo, juulirde, o yi'ataa ɗoo juulirde, capa ɗoo ka huntintaake. An a alaa anndude ko honto woni e iwrude. Kono ɓee ko faalaa ko aljanna, enen kay ko aljanna woni ko faalɗen. Haaniino hara hannde ka meɗen, ɗee juulirɗe ko wonaa waɗeede konkiran e darneede, ko haanuno hara juulirde ɓee huntinay. Hoɗo ngon fop hottay ɗon, huntoo ɗon, naafa ɗon, juula ɗon haa gayna waɗa ɗon qiyamul layl. Hara ko maapini hannde kadi ko sen heɓay aray ɓe huntoo. Wallahi summa wallahi, arno saa'i goo e fewndo e nder Makka, tawi no woɓɓe goo ɓe arayno ɓe inna miɗo faalaa mi waɗu contrat enen ɗiɗo ñande ɓe yaa ar huntoɗaa ka an haa lewru ndun maaya, mi yoɓa ma kadi. Hakkee ko ɓe faalaa baraaji, ko ɓe faalaa janngo. Miijitee si tawii a huntinii goɗɗo, a huntin mo hiɗa mari baraaji, si tawii ko an tun gooto huntinɗaa, hiɗa mari baraaji wa on ɗon, no fota a hoori ñalɗe ɗiɗi. Jooni non, si a heɓii 10 huntinaaɓe, si a heɓii 10, 20 huntinaaɓe, hay si an a ittaari mbuuɗi ɗin, a waawi wonde sabu mee ɓe huntike. Haray a heɓii baraaji ɗin. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, "Addallu alal khayri ka fa'ilihi." Hiɗen mantiree, hiɗen mari mbuuɗi. Haanaano hannde musiɗɗo meɗen gooto waawa wonde hara himo maapii fii saaku sukkar, maa saaku maaro, maa ɗun ko huntora, maa ko juulira. Haray cuuɗi ɗi darnuɗen ɗin ɗi heɓaali valeur yeeso Allah subhanahu wa ta'ala. Juulirdaaji waɗaaɗe daalɗen, hara heɓaali yeeso Allah, valeur yeeso Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi summa wallahi, e yi'e jooni yewtere nden hinde arde yeeso ga, nde a ronkude darnugol juulirde, ñammira weelaaɗo, ko ɗun jogiɗaa baraaji ka Allah ɓuri darnugol juulirde nden. Fii honno so nani juulirde darnaama, ko homɓe juuloyta ɗon? Ko yimɓe ɓen. Si tawi non hiɓe weelaa, hiɓe nawni, ɓe maraa, ɓe sellaa, hiɓe ñawndi, ko honno ɓe yarata ɓe juuliroya ton? En tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah arsiken ko waɗen. Haray hadiis on ko fillii mo ko Imaamul Bayhaqi wa sahhahu Shaykhuna al Albani rahimahullah. Wa kama annahu tadfa'u min sahibiha al masa'ib. Ñammingol weelaaɗo hino ittana ñammin non ko wi'etee kon satteendeeji. Wal balaya e albalawuuji. Neɗɗo ittayɗo sadaka, o fottataa e ko wi'etee kon kala satteende. O fottataa ko wi'etee kon albalawuuji. Allah on danday mo sabu sadaka ko o itti kon. Wo wa tunjihi minal kurubi wa shada'id. Wo danday mo kala ko wi'etee satteendeeji e wi'etee kon ngoƴooji e ɓiƴooji kadi. Sabu sadaka makko on. Sabu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, wo neɗɗo fow, neɗɗo en fow sen maayi, ɓayle en maayay, e daroyto darngal, mo bee men kullu mri'in tahta zilli sadaqatihi yawmal qiyama hatta yuqda baynal ibad. Mo bee ko yeru embere sadaka ko ittaynoo kon, ko e leydi ɗo, ley ɗowdi ɗun ɗon wonoyta, haa tuma gaynaa ñaaweede hakkunde tageefo ngon. Jooni non kalkili fewndo ko jonte ɗiɗi lutti. Enen fewndo en kalkilta hay fii soodoygol ñaametee ko huntora. Fii on nde immiɗaa waya e supermarché Aldi, Lidl, Colruyt, soodaa yeru ko faalɗaa kon addaa naadaa. Ko ko ñaamaa ɗoo hannde, naa ɗun woni ko ñaametee janngo. A goɗɗo yayɗo ka men ɗen ɗoo, ka huntagol, hino mboyri, hino gosi, hino futti, hino hamburger, hino, hino, hino. Ko fanɗi o façon ñaameteeji jowi. Wallahi woɓɓe goo on ton, si ɓe heɓii gootun hannde, ko gootun petti huntortee. Janngo kadi gokku ngo. Mboyri waɗete, maa gosi waɗee, hara hay sukkar waɗaaka ton, hara ko kaccu. Maa ɗun jaɓɓe waɗetee ton hannde kadi fii yo lewɲu seeɗa. Sukkar on ko eɓɓugol kuyer hun gootun. Woɓɓe non hara tigi tigi o ɲaamiino sukkar haa hannde kadi innaa mo hara ɲaamitaare sukkar. Woɓɓe non no ronki hay heɓugol. Wallaahi summa wallaahi, woɓɓe nawnii ka meɗen, ɓe yehi labtaane, tawi ko sabu honɗun? Tawi ko ɓe an alaa e ɲaamugol teewu. Docteur on ko windani ɓe, ɓe yo ɓe ɲaama, ɓe soodoya kilo teewu ɓe ɲaama. Hakkee ko tawata ko satteende. Jooni non, Alla lannditoyto lan, o lannditoyo ma yawmal qiyaama, mbuuɗi marɗaa ɗin ka compte, musiɓɓe maa ɓen hiɓe weelaa. A jonnitaali ɓe haray haqqeeji maɓɓe ɗin. Allaahu hino anndi, ka maa hino jalbi, hino labaa, hino foti, hiɗa ittira, honɗo ɗa darnira cuuɗi ban woo ban, hiɗa suudira leyɗe ban woo ban, kono musiɓɓe maa ɓen suumayee hewta ɓe ronka heɓugol ko ɓe ɲaama. Fa maza taqulu li rabbik? Ko honɗun wi'anoyto Joomi maa yawmal qiyaama, so lanndoyke ma fii ndii jawdi maa? Min ayna iktasabahu? Ko honto heɓuɗaa ndi? Wa fima anfaqa? Ko honto kay woni ko dépensuɗaa ndi? Ay nay mi heɓiino ndi Alla ko an jonni lan, kono mi marii ndi, musiɓɓe am ɓe weelaama, ɓe maayi heege, musiɓɓe am ɓen ɓe nawnii, mi ɲawndaari ɓe, musiɓɓe am ɓen ɓe sokoyaama fii ɲamaande, mi yoɓanaari ɓe. Ko ɗun ɗoo wi'ataa Joomi maa. Maayaa kadi accaa jawdi ndin, ɓaawo kadi ndi dépensé kadi ka Alla yiɗaa yarlaaki, lette mayri on kay fow tawoya ma ka qabru maa, tawoya ma kadi yawmal qiyaama. Haray ko hombo woni perdi on? Ko an woni perduɗo on. Zalika huwa al-khusranul mubin. Ko ɗun ɗoo tigi wi'etee perdi tigi tigiijo on. Tori Allah, yo Allah subhanahu wa ta'ala on dandu en. Wa fi zalika yaqulu nabi sallallahu alayhi wa sallam, sana'i'ul ma'ruf taqi masari'is su. Wo waɗugol ko moƴƴi hino danda dey albalawuuji. Mawɓe men ɓen ɓe maaka e yo Allah yaafo ɓe, ɓe inna wo na ɲande sadaka on itta o jaɓa. Albalawuuji goo no yaha, no woopa ma, ndaara tawa tigi tigi on. Ɗun ɗoo, ko dandu ma ɗun ɗoo wo ko Allah subhanahu wa ta'ala, o waɗa sabu kadi ko jungo ma ngon ittata kon sadaka. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Al yadul ulya, jungo wongo dow ngon, khayrun, ko ngon ɓuri moƴƴude, min al yadi sufla, e di wongo ley ngon." Wata wonu an ko albarka tun, albarka tun, albarka, yo goɗɗo kadi inne albarka. Jooni non ittoowo sadaka on, ko on ɓuri moƴƴude ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndaaree Sayyidina Usmaan en sifa ɓen ko ɓe waɗnoo kon, fii maɓɓe wowlete ila yawmil qiyama. Sayyidina Abubakar ni Siddiq, nde o innanoo jooni yo ɓe préparu fii gere on, o yehi o mooɓoyi ko o mari kon fop, hay huunde o accaari ton. Haa Nelaaɗo tigi ndaari tawi ɗun ɗoo ɗuuɗi. Ɓe ni, "Ko honɗun accanɗaa ton ɓeynguure maa nden?" Wo, "Abqaytu lahumullah wa rasula." Mi accanii ɓe ton Allah e Nelaaɗo makko on. Kono ko aljanna woni ko men faala. Enen kadi ko aljanna faalaɗen. Jooni non fii heɓugol aljanna, Allah okka ma battane moƴƴa, o danda ma albala'uuji, wo ko yaa juutin junngo maa ngon okka. Itta sadaka, no tawa e njeɗɗooɓe ɓe Allah subhanahu wa ta'ala waɗoyde ka ley ɗowdi arsi makko yawmal qiyama. Ɲande tawata arsi ɗowdi o walaa sina arsu Rahman. Wa rajulun, e gorko, tasaddaqa bi sadaqa, o itti sadaka, o suuɗi mo, fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminu. Hara nano anndaari ko ɲaamo ngon okkitiri. Hiɗa anndi kawtal ɓe maa hino leyɗa, naɓanaaɓe ko yonata, ɓe hunto a heɓi baraaji. No gasa an ko hoorɗaa kon hara Allah hay haajaaka e ɗun. Kono ko ittuɗaa sadaka, no ɲamminɗaa weelaaɗo on kon, huntinɗaa hooruɗo on, no gasa ko ɗun ɗon Allah dandiroya ma lette ɗen yawmal qiyama. Torike Allah yo Allah dandu en lette aduna e laakara. Wo sana'i'ul ma'ruf taqi masari'is su wal afati wal halakati. Wa ahlul ma'rufi fid dunya hum ahlul ma'rufi fil akhirah. Wo yimɓe moƴƴuɓe ɓen dey ka aduna ɗoo, ittayɓe sadaka ɓen, ittanayɓe julɓe ɓen annde, ɲawndayɓe nawnuɓe ɓen kadi, yoɓanayɓe ɲameele ɓen, ka aduna ɗoo ko ɓen kadi woni moƴƴuɓe ɓen yawmal qiyama. Kala faalaaɗo taweede e ɓee ɗoo, yo ittu sadaka. Ittugol ngol non sadaka, innaaka ko miliyaarji, ko yaa moƴƴin anniye maa on. No gasa goɗɗo o itta 1 euro gooto, hara mo mari baraaji ɓuri ittuɗo 1000 euro. Ko anniye on, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam makko maaki, ko innamal a'malu ko binniyat. Anndee dey golleeji ɗin fow ko jaɓirtee ko sabu anniye on. Moƴƴina anniye maa haa moƴƴa, inchallah, hikka mi organisay. Amara, an mbuɗɗin. Kono mi organisay yaltuɓe e jooɗiiɓe, mo bee yo ittu 50 000, mo bee yo ittu 100 000, ɗun ɗon fow mooɓindire. Maaro soode, defee nokku ngootun, maa ɗun mo bee hendo feccere saaku, maa feccere saaku sukkar, mo bee ko fii yo waawu ɲaamugol heɓugol seeɗa. Haray ɓernde nden honti heɓii ka débrouiller o hannde kadi ko lutti kon. Kon ko waɗɗaa ɗon, addallu alal khayri ka fa'ili. Si hoɗo mon ngon fow ɲaami, anndu hiɗa mari baraaji yeru embere ɓen ɗon fow. Si 100 huntike ɗon, anndu hiɗa mari baraaji huntinɓe yimɓe 100, sabu konngol maa gootol. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, wattanen hakkil, oo aduna ko seeɗa nii. Wallahi, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, wo ɲande goo weetay e zamaanu, ƴetta saaku kaalisi, euro, saaku dollar, kaŋŋe e kaalisi, rondoɗaa ɗi, jongane ma bimbi ka subaka salmina. Jinda e hoore aduna on haa kiikiiɗa heɓataa hay gooto mo jonna. Hara hay gooto faalaaka mbuuɗi, faalaaka kaŋŋe, faalaaka kaalisi. Hara ko ɓurata mettude yimɓe ɓen fow, ko sa inni hino ɗoo euro, e hino ɗoo dollar, e hino ɗoo suudu, hara ko ɗun gooto faalaaka. Wallahi summa wallahi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, wo ɲande goo goɗɗo aray, o feƴƴira e qaburu musiɗɗo makko mo o surrunoo. O ndaara o tawa pellet ko kaariijo waalii ɗoo. O ina, "Yaa laytanii kuntu makaana." Haaniino hara ko min wonnoo place o, hara ko min woni ka nder qaburu, hara ko kanko woni ka hoore aduna. Hakkee ko tawata wongol e hoore aduna on haray metti. Jooni non, sa waɗaari fewndo ka yimɓe ɓen hatonjinɗo e ko jogiɗaa kon, ko honde tuma ardinanta hoore ma? Neɗɗo fow, neɗɗo fewndo ɗoo ni, ka lutti jonte ɗiɗi ɗoo, mo bee yo kalkili ko honɗum o prépari fii no o jaɓɓorta lewru suumayee. Fii honɗum lewru suumayee? Karamokooɓe lebbi jeego haray ɓe toraade Alla yo Alla jaɓan ɓe ko ɓe hoori kon. Lebbi jeego hara ɓe fonti juuɗe ɓe toraade Alla kadi yo Alla tawnu ɓe suumayee. Enen ɗoo non lutti jonte ɗiɗi. Fewndo ni ko honɗum préparuɗaa no jaɓɓorta ndu lewru teddundu? Ko laabi yel waɗɗaa du'aaji, "Allahumma ballighna Ramadan." Alla tawnu men suumayee. Ko honɗum heblanɗaa fii hoɗo maa ngo? Ko honɗum hebluɗaa fii ɓeynguure maa nde? Ko honɗum préparɗaa no janngirtaa Qur'an? Ko honno senndirɗaa? Ko honɗum mi rewtotoo e nder suumayee on? Ko jelu mi watta azkaarji? Ko honɗum mi waɗiri programme an on? Ɗum ɗo sa waɗaali hay huunde, haray ko welsindaare. Haray ko on ɗo, koɗo wonɗo e arde on, o hitta e ma. Ndaaree si ɗen invitude ɗo karamokoojo. Ko etagol tawi na bon hôtel o régili. Ko homɓe sartotoo fii ñaametee on, ko hombo sartotoo fii yangol ɓe airport. Ɗum ɗo ko bani Aadama wonɗa préparanaade ɗum ɗo. Ɗum ɗo non ko shahru tijarat ma Allah. Wo ko lewru tawata ko njulayaagal enen e Allah subhanahu wa ta'ala. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam huɗi, ɓe torike yo luttoy ka nder yiite jahannama. Kamɓe o Jibriilu o Allah o, kala mo suumayee tawi haa yehi, hara himo luttidi e bakkaatu, haray o yaafaaka. Kala wuuriduɗo e mawɓe muuɗum ɗiɗo, o ronki ɓe yanganaade, o kurkanoo ɓe, o teddina ɓe, haa ɓe faati, hara o heɓaari aljanna. Ɓee ɗoo luttoyee ka nder yiite jahannama, yo Allah on dandu en. Jooni non ko ɗum woni e arde ɗoo, ko honɗum heblanɗaa fii ndu lewru suumayee? Kaa ko innugol tun suumayee aray tel jour? La, naa ɗum. Ko a prépare inna, inchallah, rowani ko nde wootere mi tippuno Qur'an, hikka mi heɓay laabi ɗiɗi. Inchallah, rowani ko laabi ɗiɗi mi tippuno, hikka mi heɓay laabi jowi. Ko programmeji ɗin non. Naa innugol ko o leere ɗoo sullete, ko o leere ɗoo huntete, haray niɓɓi. La, terto ɗum. Neɗɗo fow neɗɗo yo yelo, tawata nde Allah no ƴettitoma, hara ko e hoore dewal. Hara ko e hoore dewal woni ko o ƴettituma. Ko ɗum si goɗɗo naati juulugol, ko yo moƴƴin julde nden, o yelo, hara so Allah ƴettitay mo jooni, sortay wonkii makko kin, hara mo yeeso subhanahu wa ta'ala. Si suumayee kadi hewti, a yelotaako ya maayu, kono ya moƴƴinir ɗum ɗon, hara sa maayay, hara ko a neɗɗo hooruɗo. No tawa e maandeeji moƴƴaneeɗi ɗin, Allah ƴettita, Allah o sifa ɗum ɗon. Si ɗum ɗon feƴƴi, ayyuhal ahibba, wo ittugol ngol sadaka, ñammingol weelaaɗo, yoɓangol ñawliiɗo ñamaande makko nden, ittangol mo sannde, satteende, wo itfa'uha lil khataya, wo yaafoto bakkaatuuji maa ɗin, wa takfiruha lis sayyi'ati, montande kala bakkaatu kadi ko jogiɗaa. Sinaa bakkaatuuji jeeɗiɗi halkooji ɗin, ko ɗum woni ko shirkangol Allah, maa mbileyaagal, maa honɗum kadi, ñaamugol riba, ñaamugol jawdi alyatiima, maa ɗum tuumugol ɓeyngu mum, maa moodi mum, maa ɗum dogugol ñalaande hare, sifa ɗii bakkaatuuji ɗoo. Amma si wonaa ɗum, sa itti sadaka, anndu bakkaatuuji maa ɗin fof haray ɗi yaafaama. Wa mudha'afatuha inda Allahi ila ad'afin kasira. Allah sowana ma kadi cowalle, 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 cowalle. O miskin ɗo, sa okkorii mo, a tanƴinii mo tun, a addoyi kadi ɗum ɗo ko weltotoo kon. On welo welo ɗon tun, ko Allah subhanahu wa ta'ala weltanto ma taw googo on a weltinii tagu makko ngo. Allah no wawnoo jonnude oo ɗoo kan kadi hara o torotaako. Allah no wawnoo kadi waɗude ma place makko, hara ko an jooɗii Lagine ka meɗen ton, hara ko kanko woni Europe ɗoo. Allah no waawi ɗum kadi. Ko ko marɗaa fewndo kadi, himo waawi jaɓitude kadi. Alaa hay gooto lannditotooɗo mo. Ɓe toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah duuminan en neemaaji meɗen ɗin. Wa ma fiha min azabillah, kama jaa fil hadis, wano ariri non e maaku Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Jentoɗen o hadis ɗo. Wo ittaqun naara, wo mi torike o mi jeeji o rente e nge yiite, doge nge yiite, moole e nge yiite, walaw bi shiqqi tamara. Hay si tawi ko bi shiqqi tamra, hay si tawi ko yeru embere porolun tamaro, ittu sadaka fii kun ɗon yo wonu heedoode hakkunde ma e yiite nge yawmal qiyama. Hara ko yeru kun ɗon, ko hombo e meɗen ronkata ɗo 50 euros, 50 000 ka men, 10 euros, 100 000 ka meɗen, 100 euros, 1 million ka meɗen, itta inna mi anniyike ɗiɗo, an kadi wattu ɗon, an kadi wattu ɗon, an kadi wattu ɗon, naɓen ka meɗen fii yo ɓe foppu maɓɓe ɓe waawu huntaade. Organise haa moƴƴa. Defay ɓen fof wa yoɓane salaire, hara ko ɗum ɗon ɓe kipata kamɓe kadi. Si ɗum ɗon marsata few, yo senndite mo be débrouille ka cuhum mum. Kono ko hombo e meɗen ɗo, billahi alaykum, sa programme ke nder hitaande, ronkata fii hoɗo ma ngon 100 euros, 150 euros. Inna min kadi mi waɗi ɗiɗo fii ko julɓe ɓen, siɓɓe an ɓen, enɗan an ɗan, leñol an ngol, musidal an ngal. Tigi tigi on ko ɓe huntora suumayee. Wallahi a ronkataa ɗi si tawi ɗa faandi. Hiɗa ƴetta ɗo 150, 250, 350 euros, yaha ɗo Aldi ɗo, ma Lidl ɗo, ñaama ɗi fof supermarché adda naada. Hara hay paykoy koy ko haajaaka kon ko soodoyɗaa ɗon fof. Amma ɗaa ɗi alaa e bonde. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, kala sattiraaɓe ɓen fii o suuma yo Allah hoynan ɓe, hoyniraaɓe ɓen, mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah ɓeydan ɓe newere nden. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Sheikh Abdul Qadir al Jailani, rahimahullahu ta'ala, oo ɗoo wannoo khutba ɓurɗo raɓɓiɗude e khutbaaji ɗin fow. Mi janngana on mo ɗoo. So ndaaroyi jooni ka defte, ko ɓeyni woo ko aqsaru khutba fi taarikh. Ko oo ɗoo ɓuri raɓɓiɗude e khutbaaji ɗin. O inni, wo luqmatun fi batni jaa'i. Wo sayre wootere nde goɗɗo waawata wonde sabu haa naada e reedu weelaaɗo, wo khayrun min binaa'i alfi jaami. Wo wallaahi hino ɓuri moƴƴude e ɗii nde darnata juulirdaaji 1000. 1000 mosquées. A darnude ɗin ɗon, o inni ɗoo a ñamminde weelaaɗo, ko ɗum ɗon ɓuri baraaji. Wo khayrun mimman kasal Kaaba. Wo wallaahi ñammingol weelaaɗo hino ɓuri e moƴƴude e ɗii nde holtinta suudu Kaaba ndun. Wo khayrun mimman qaama lillahi raake. Wo wallaahi ñammingol weelaaɗo hino ɓuri nde goɗɗo waalata naafugol. Wo khayrun mimman jahada lil kufr. Wo ɗum no ɓuri e moƴƴude nde goɗɗo ƴettata kaafa yahugol waɗoygol jihaadi fi sabilillah. O wi'i, wo khayrun mimman saama dahar. Wo ñammingol weelaaɗo, ittana mo annde e ɓitteende, ko ɗum ɓuri e moƴƴude e ɗii nde goɗɗo hoorata hitaande. Wo khayrun mimma tala'at alayhi shams. Ko ɗum ɓuri e moƴƴude e kala moƴƴereeji ko waɗɗa. Jooni musiɓɓe, annditee darnugol juulirde. Ay Allah ko inni, sa darnanii Allah suudu, o darnanoyte suudu ka aljanna. Kono ñammingol weelaaɗo on, o ɓuri baraaji. Annditee suudu Kaaba, en maraaka ɓuri e teddande en ɓuri Makka. Wo non jooni holtingol suudu Kaaba ndun e ñammingol weelaaɗo on, wo sittande ko baraaji ko heɓataa kon, sa ñamminii weelaaɗo, hino ɓuri ko holtinoytaa suudu Kaaba ndun kon. Annditee musiɓɓe julɓe tedduɓe, Nelaaɗo si sallam maaki, wo goɗɗo ka o ɓuri ɓadondirde e Allah, ko so naati himo juulde ka o sujji ɗon. Wo non ñammingol weelaaɗo no mari baraaji ka Allah ɓuri ko goɗɗo juulata. Annditee hoorugol ko mari baraaji kon. Sabu na korkan kan ka waɗanoyte heedo an e yiite ngen yawmal qiyaama. Wo kono ñammingol weelaaɗo no mari baraaji ɓuri neɗɗo ko hoori kon. Annditee ko wi'etee ko waɗugol jihaadi fii sabilillah. Kala mayɗo e jihaadi fii sabilillah, no o ɓornori non, ko non o surrirtee. Ko ɗum ɗon ittoyaama o ka aljanna. Wo kono ittangol neɗɗo weelaaɗo, ko ɗin baraaji ɗon ɓuri mawnude ka Allah subhanahu wa ta'ala. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu en wonayɓe sabu fii tawata hara musiɓɓe meɗen ɓen fop ka meɗen mo ɓe waaway hoorugol. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe Allah okkori feere ɓen, yo Allah eltu ɓerɗe maɓɓe ɗen kadi ɓe waawa ittande miskinɓe ɓen anndeeji maɓɓe ɗin. Mi toriki Allah faalaaɓe ɓen tawata feere alaa, yo ɓe hollu anniye on, insha Allahu, Allah on yoɓay ɓe sabu anniye maɓɓe on. Mi toriki Allah kala ka julɗo tampi e hoore aduna o, yo Allah ittan mo tampere makko nden. Mi toriki Allah o suumayee wonɗo e arde, ko Allah waawi tawnde mo, yo Allah on tawnu en. So o tawni en mo kadi, yo Allah arsike waawugol hoorugol. Si en hoori kadi, ko kanko woni jaɓoowo, yo Allah on jaɓan en. Toriki Allah no mooɓondirɗen ni, yo mooɓindir en ni ka aljanna makko wondude e yaafeede. Mi toriki Allah kala jogiiɓe bakkaatu, njanɗi, fanɗi, suuɗi, feeñi, ko Allah woni yaafotooɗo, yo Allah on yaafo. Toriki Allah leydi meɗen ndi Lagine, denndaangal leyɗe ɗen fop, yo Allah okkor en lamɓe feewuɓe, nunɗuɓe, hulooɓe Allah. Yo Allah waɗu en enen kadi laamateeri feewundi, nunɗundi, huloori Allah. Yo Allah wurnu en ko en julɓe. Yo Allah ƴettitu en ko en gomɗinɓe. Yo Allah wurnu en haa ka ngurndan moƴƴani en. Ñande tawata ko laakara, yo Allah ƴettitu en nden ñande. Toriki Allah, yo Allah tawnu en lewru suumaye. Toriki Allah, yo Allah tawnu en lewru suumaye. Yo Allah tawnu en lewru suumaye. Kala mo tawnaare meɗen, yo Allah o yaafo so ƴettita. اللهم لا تفرق هذا الجمع إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل مبرور. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تجعل فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا مطرودا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.